iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. No sakat na kamapan ag sakripisyo, awan na sayat abanagan ti biyag tayo rading. Talagang awan arap paap mo a tao. Nadulami na sasawa man ng Amelia. Imbis ko makasikat ti agabrod. Tanya ko matrabaho ti abroad ko. Day takot. No impas nagmo ko matinagadal iti pinagadal da ka. Nagadulakit nga mumuna ya. Maulit-ulit day taasaw ko ni istorya. Awan nga rod asem kong agadal. Wanya, kaano ti flight mo? Inton bigatan. Wanya? San kan ama itulod i airport? Isupay man na nagastos si Pasay ka mang itulod ka nagawid? Talaga matasaanan. Uray kat adamat kadwak ngag pa Manila. Kadwak ni Marinel. Ala, kita nga rod. Tano makasweldo ka, agipawit ka adago sa niya. Anya? Diyak pala nakaap-apan? Agpawit nga dagusan ti ibagbagam? Nakaro ka matrading? Anyakan nga rodan. Amumat nga awan pulos makukwarta. Agsapol ka kumamat iti panggedam Kat, anya ko matrabaho? Construction? Saanon? Kayo lang kuman pumanaw, nanang. Masapul unay anak ko. Dahil kat para matlangi ti masakbayam. Kaya't ko makaturpos kay ti panagadal mo. Nanang, apay ngamin ada kayo ti umadayo. Ni ko matatang Gusto ta anak mo, Amelia. Iku maasawam ti agabrod Saan kit ti asika? Amuyo mat ti manugang yo. Awan arapap na iti biyag. Nanang, Di kay madanagan. Ibturak ti iliw kan rigat, anak. Nanang, da kayo kuman ti makaamu iti apo ko yo. Ay, Ay, hindi pailaang ajak pabor ti asawam. Irresponsable. Day tala makibarbarkada ti amuna. Ala, saan tayo napagsaritaan day ta? Kat si ka, Mark, igaad mo ti agadal, anak. Sana bali, inton makaturpos kan. Uray sa anak ton nga agabrod. promise, nanang. Saya atak ti agadal. Kayat ko ti makatorpos iti kursok a criminology. Kayat ko ti agpulis. Di pa imawag ni nanang mo, Mark. Saan pa ita? Apay ka di? Damdamag lang. Na mga nimawagan. Kahit kumata makasarita. Awan kami ng kwartak. Sumat lagay makayat yung nga umawag. Tadumawat kayo manan iti kwarta, kinkuana. Ni ay? Di kayo na maasyan kininanang nga agrigrigat iji abroad. Ay, sir-sirmunan na ka di si Kamar. Saan kayo kung mga gloksaw, tatang? Ibagbagak lang ti pudno, kun mapalpaliw ko. Apay nga minakasta kayo. Nata. Kasla nga awan, sa yukin ko na. Imbis ko maada kayo ti agabrod. Anya? Kuna ni Lola, da kayo kumatirumbang nga agabrod. Saan kit di ani nanang? Tada kayo ti ulo ti pamilya. Imbaga ni Lulam ti kasta. Uwan tatang, kat husto mat saan aya? Naglaing kan. Nalalaing kan ng siyak. Hoy, saan aga putagad adal ka ken nakangatukan iti adal? Kastan ti bagbagam kanyak ngamam. Di kayo kumagluksaw. Ngamin, pudno mat. Awan ngamin sir-serbiyo nga ama. Apay nga agkabil kayo. Day tatirumbang iti anak, akaskin ka. Nga awan day dayaw na iti ama na. Bastos. Ipulong kayo kininanang. Dakas kayong ama. Pag timugan kay tubay lakit nga gina. Mayat man nang tidadang gamit ang music dita cellphone mo, Mari Amelia. Ay, wen Mari. Pagliwliwaan man iti iliw iti Pilipinas. Sa bagay, kastilat ng tibiyag tayo nga overseas workers. Ay, wen nga rod Ato, ti sakripisyo tayo. Iliw kan tuok ti ibturan tayo.
Sa makatumpong tay tupay la iti balasubas nga amo. Awanan. Nuwan nga rod Nasayat mat kiti dagiti amok. Apay ngin sardeng mo. Apay adi mo ituloy ti ibagam ko ma. Nasayat dagiti amok. Ti lalaki. No anyala di tatit itad na kanyak. Ikanak pa iti kwarta. Ay, nakasat ka nga rod. Kuma. Adda sa bali adlaw ko kanikwana. Anya dayta. Sa bali ti panangkit kita na kanyak. Anya? Kasla marunawak no kas di amat matmatan nak. Iso nga agkinkin tayo gak mari. Ne, apay apo. Kasla nagsangsangit ka. Anya day talimitem di tapingping mau. Lola, mabalin ka di nga agyanak pa'y dito'y balayo. Anya? Ay, katwa na apog. Apay, anya tinapasama. Ginabilnak ni tatang, Lola. Anya? Apay, anya tinapasama kapog. Tilatan pa uwit ni nanang ti urayan da. Ina, sa dood nga minjay amam. Nagmadya talaga ti ugali ni tatang. Lola, maasyanak ka ni nanang nga ada igi abrot, nga agrigriga. Maitured na kapayan akabilon nga anak na. Nagtaka sa talaga ti aramid ti amam. Ina, numabalin laeng. Pag sinaag idan, naanos launay ti inam nga uray konsumisyon laeng ti impapay ti amam ken ku anak. Lola, ninanang ko ti pakaasyak launay. Iti adapay ditoy. Maririingak no iti rabi ingag sang sangit gapo iti aramid ni tatang. Ngam sa anak tagtagari. Masyanak launay kininanang ko. Lola, Apo, iso akagurak ni tatang. ha? Wan Lola, kagurak ni tatang. Ngala, gusto nanday ta. Maasyanak mo't iti inam. Gusto nan. Saan mon apanunutin ti at aramidan ti amam. Kanin saan mon nga ipulpulong ken nanang ti inaaramid ti amam ken ka. Saan mon adagdagan ti pakariribukan ti inam ije abroad. Wan Lola, Ala, tangay kinabil na ka ako nam. Sige, agyan ka pay laang ditoy. Saan ka pay nga agaw-awid ije palayo. May am ti amam ijay, makaamoy ti biyag na. wan Lola, sana ko nagawid iti balay mi. Makaamudan iti biyagda, no saan da ngagtrabaho. Di ure mataydan iti bisin. Day talatan agbartak ti aramidan da. Apo, Wan Lola, ibarbartak na matlaang dagiti itad ni nanang akwartana. maasyanak iti apok. Nagagat at talaga ti apok. Ngam ti amana, super sado at talaga. Barumpado ti amana, na imbaglaan ang tananakman ti apoko. Kanpatpatgan na launay ti inana. Amuna at agipatgan ti pagbanbanugan na. So aday kay, inaramid na pay amin dagiti maobra dito sabay anagrepaso kadagiti leksyon na. Ay, numapalin lang. Talaga adya kaya't anira ding iditi makaasawa wino kakiasawaan ni Amelia. Ang agayat launay ti dayjay palog palalaki. Adda umay. Rabiin. Mabit lang! Si Kamat Gayam, Himayak nanang. Tamok nga da dito ni Mark. bayam kumapay laang tagreprepaso iti leksyon na. Ag-examine da kano no bigat. Mabalin na mo tag-review iji balaya. Ibagat laangan ti pudno rading. Ha? Dinan kayat ti agawid ijay balayo, gapu iti aramidem. Sakit kinabil mo pa'y. Nagubeng. Anya kumatpagandur na dita nagdakkel abagem. Anya? Kang runaan na. Diyak magustuhan ti panangkabkabil mo iti anak mo. Anak ko ni Mark nanang. Panang disiplina tinaramid ko. Akasong ta may turid na ko na sumbasumbatan?
Gapo, ta saan anasaya at ti aramid mo nga ama na. Anya? Ibagaman kanyak no gusto ti aramidam. Aday tala agbarbar tek ti aramid mo, sipod pay. Ket konsumisyon ti impapaay mo iti anak ko. Dahil takit, kasano ama disiplinaak ni Mark at konsintere niyo man? Panag ko na. Saan ati anak mo ti rumbang ama disiplinaan? No diket sika nga ama na. Anya? Unay mo't dayta na panagsarsali tayo. Saan ka kumaamasair tapod no ti ibagbaga? Saan kit den? Alaki din. Parwarin niyo ni Mark, tagawid kami. Unak lang arudan amaturogan kan agyan payla dito eh. Saan ka kadi ama kaawawat? Anak ko ni Mark, katadakar bangak king kuana. Ada karbangam amang kabil kan kuana kasta kade? Ah, Hoy rading, among kade ti sarsaritaam? Kayat mo, kaidarong kay ti panang kabil mo ken kuana? ha, Aramidag ti imbagat. Kayat mo, tapa-medical ko inton bigat kat idarong ka kayat mo? ako Agdagari ka! Sige, ipilit mo ayawid tapapulis ka. Naglablabas ka? Kalpasan a pinagtuok ken pinarigat mo ti anak ko? Kayat mo manan nga isublat ti apo ko? Aging ka iti si bibiyagag. Saan man ang marami dayta? Laglagi pam ti imbagak. Anya? Mala, tapno adda pagpampanunutam. Agudong kami inton bigat kat pa-medical ko. Kalpasan na, ireklamo ka iti barangay. Tapno saan mo nga ulitan, tinaramid mo ken kuana. Si talbag daya bakit loling? Saan nga iso timang lapad kanya? Sana mabalin asa anak ama irano di masapsapulan ni Amelia. Purak to pa'y lakit ti balay da. Sana siya ti karkaritan daya pa kayo? Kasan napod nung agreklamo iti barangay? Mapay, awan karbengak magdisiplina iti anak ko. Kunak man no nakaturog kan, Mark Apok? Saan pa'y lola? Kat agyamanak tapi manaw matlangan ni tata. Pagtaasan nakaapilitan ayawit. Tapapulis ko talaga. Nang nagkuaming imbagayo kinkwana, lola. Nalabos nga minan ti aramidan na. Nagalas ti ugali na. Apay, ti kunana adyak may torad ti mangidarom ken kuana. Adda pa'y lalimma ti panangkabil na ken ka. Kat sigurado nga agparang iti medical mo dayta. No, ma-medical ka. Lola, Iso asaan nga agbitot amang kabil pa ikan ka. agsublilakit di mananday dya inton bigat. Pilitan nak na iawit, lola. Bayan, siya tumanan ti makisarita ken ko. Saan ko nga ipalubos, ayawid na kawin no kabilan ka manay. Naimbaglangan tadda kayo, lola. Kasanon naawan kayo, kat awan mat ni nanang. Ang mga no kakaasi ako ni di pa may anda. Kas na ko nakapok. Agingga asi bibiyaga. Saan ko ama ipalubos akas talatan ti aramidan na ken katinalaing alalaki. Sigurado, lola. Kaluksaw nak ni tatang. Kat amangan no ad damanan akabilan nak. Saan kang agdanag apo? Siyak ti makaamukin ko na. Sige, lola. Talaga adyakon kaya ti agawid di balay mi. Nung dumakkelak pa'y basit, labanak ton. Anya? Uwan, lola. Saan ko nga ipalubos nga agnanayon na kastoy ti trato na kanya? Dumtang to ti aldaw alabanak ni tatang. Nagrigat lakit din nga agpaiso ti agpalit a domestic helper ay. Nagrigat ti pababaon iti sapali apuli. Ay, ngam ano sa kamin arigat ken iliw. Akatukad ti masakbayan no arapa at ti anak ko. No makaturpos lakit di. Uray sa anak ton nga agsubli. Dultog tumat kami ti asawak. Gusto launay ti kunan ni nanang. Saan nga umdas ti ayat amang biyag iti may sa tao. Ay, nagkrigat na talaga. Kas kumaita. Masapol nga agbatayak pa'y iti tugaw amang dalos iti sambing ti tawa. Pudno mata na simpat na iti amok.
Kasladyak magustuhan ti panag-isisam kan panangkit kita kanyak ti lalaki nga amok. Kasla at sa balya panggap na. Aday ta, dandanik malpasan. Ti amok ka lalaki. Umasidig dito eh. Patabak kaya panagtalas mo amala. Ang sakit at tipatong ko. Sole, Amelia. Nagsuri ang magkatkatawa kitin. Pisik na ita nga injik. Anay ko, tipatong ko na isaltag. Ay na, Diyos ko. Anya na ito yan na mapaspasarak. Tiyawanan bain nga injikan. Kumusta nga ron ang direct na, Mare? Nasakit pa ilang tipatong ko, Mare. Ay, sus. Aganat kay ti amo, Mare. Nupod no ti atap ko. Takal ti pa naggusto day jekan ka. Anya? Nagpintas ka nga, main. Kunam adida agdandan na iti asawa na. Taday ti sabali abalay ta. Wan nga ron. No pa'y kanayon matlang nga umay idya iti babae nga amok. Uray pay. Sigon iti istorya, adda pa naggusto kan kaday chay ngayon, Jake. Anya? Anya matan. Saan kumamatakas na ti ibagbagam mabutbutangak lang arudan. Ay, kasanon no. Ay na, Diyos ko. Saan kumamata? Iso nga rod, naganad ka laang. Masapol nga mo may kanawat abagbagin, no bilang? Wan Diyos ko. Yan ada yung mapo. Basta agan anad ka. Awan kas te agan nahat, Mare. Wan mari eh. Kat agyaman nakiti patigmaan mo Ay naibang tanda ka. Mapunas basit ti homesick ko iti pamilyak nang runa iti anak ko. Mare, Imayak dito eh. Tasubra ti kinasadot ti bartak nga asawak. Kan agsugal kas kada agbabae pa eh. day tangarod matiimas na kadagay ti dadto mga asawa. Saan da nga mo ti responsibilidad day ti pamilyada? Sana bali. Makaturpos lang ti anak ko. Agforgunak mo't lang. Iso nga anos latta, Mare. Anos, sakripisyo, siyempre, panaganad ti aramidan tayo. Nagrigat ta talaga ti umadayo ti pamilya. Sa umay tayo agpaadipan kadagiti sa balya puli. Anya nga rod. Awan mo't ti maaramidan tayo, Mare. Sa awan mo't sa balya pagsirkan iti pagilyan tayo. Taano adda ka mamot programa ti gobyerno amang lukat iti ado a pagsirkan iti pagilyan tayo. Ikot, maksayan ko dagiti kaskada tayo umay agsakripisyo ng agpatpatagabaw. Kuma. Tani, agasam. Nagdakkal a sakripisyo tar aramidin tayo. Tiya adayo iti sidong dagiti patpatgan tayo ti biyak. Wan mare. Kaibturan tayo tinalaos nga iliw. Iliw, akatukad, ti arapaap. Kaslakastan, Mare. Dandanin ti dismissal da Mark. Buisit te siya'y abakit. Manakibiyang. Sa bagay, ambok nga oray di pa ilang, di na kaya tapara kinyamilya. Di dyan ni Mark. Mark! Mark! Tatang, pahingat na kayo dito pagadalan. Kahit ka makita, tadi ka man nagaw-awid. Apay, di na kaya makita? Kaya't dak makita. Uy no dumawat kayo iti kwarta. Ni, talaga bastos ka. Kaya't mo ta para manang ka. Sige tatang. Kabilan dak, takitak no di ka ipulong iti gwardya. Kat umawag da iti polis. Anya, Anya ka dito ibagayo. damagak lang no imawagan ti inam. Ta dumawat kayo manan iti pagbisyo yo. Nita, Lading itak. No nagbalinak akastoy kada kayo, tatang. Da kayo matlang tinangisuro kanyak nga agbalin abastos kada kayo. Gapo, dayta iti aramid yo. siguro, sinugsugan na kanilula mamang rami di kastanya. Da kayo tinangisuro kanyak, tatang. Tasipod pa'y adapuot ko. Tila ng parparigat kininanang ti aramid yo. Nya, Saan ak kumakastoy? No saan aga po iti nagmading aramid yo. Awan lang nga rudan trabaho yo.
Nakabisbisyo kayo pa'y. Nita, Nilatan nanang tipat patudunan nyo. sumarting ka. Lading itagtatang. Ngam ibagak kada kayo tiriknak. Kagura kayo. Kanya. Saan kumaana panunot ni nanang tiim madayo? No saan aga po itinagmadi nga ugali kun aramid yo. Kunak mo ta sumarting ka. Awan kat serbiyo Panawan kayo manlangan. Mark, di nagtalikudan. Salbag ka. Kamakamag. Masapol ang makasaritak ni Amelia. Saan lang mapalinda ito'y? Sa anak ka nagbiddaw, titi atak ka. Nanang, Anya, tipanggap mo, taimbay ka. Ibagakan ka. Himayak, tasukunak ni Mark, tamapan kami agpamediko legal. kanya. Kalpasan na, mapan kami agreklamo iti barangay. Kanya. Idarong da ka. Ireklamo da ka, tapno saan mo nga ulitan akabilin ni Mark. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at magnanang. Awan pagdanagan nyo. Ipaspas na ko ti agadal. Nasayat, anak. Tapno di sayang ti pagbambanugak dito eh. Uwan nanang. Ipanamnamak kada kayo. Nasayat nga rin no kasta, anak. Maano sa amin ato kan rigat dito eh. Tinalausan nga iliw ko kada kayo. Basta sayatam ti agadal. To'y iliw ko. Katukat ti arapaap, anak. Lagdagi pong kumaday ta. Ikarik nanang. Dakkel ti kaasi ti apo. Isagot kung to kada kayo ti baligi. Nasayat nga rin no kasta, anak ko. Agyaman iti apot na nasingpat ka. Saan akas iti amam nga awan sa bali nga inaramid na no saan nga agbisyo. Uwan nanang. Alam, mapanmunto kita ang bank account mo. Nang ipatuludak iti allowance mo, anak. Allowance yu ka ni Lolam. Uwan nanang. Agyaman akmanan iti ado a sakripisyo. Gapo kanya. Kaya't kailangan nga ipayan iti napintas a pasakbayam, anak. Tapno, saan kanto amay pada kanyak nga agrigrigat? Ulitak manan. Katukad ti arapaap da ito'y atuok kan iliw ko. Nanang. No saan amay paay ni tatang mo dayta? Siyak ti mangipaay nga oray kasano arigat. Tuok kan iliw tinak pasaran. Nagsaya at kayo unay nanang. Ket saan kayo agdanan? Agsingsing petak. Kun ipasnag ko ti agadal. Wen anak ko, kan saan mo ko maaliw-liwayan ti agkararag iti apo? Nagsangsangit kan sa manan. Ay na, kasano ajak makasangit? Mailiw ako niti anak ko. Basit la sakripisyo kan anos mare. Talaga akas ta. Nagduduma ti pakariribukan. May nayon pa'y ti manyakis nga amok. Ay, naibagakmat kan. Agan-an lang ka kan ko Masapul ang malabanam oras sa pagramidan na ka iti dakas. Saan ka nga gari papaamang salak ni iti bagim, oray anyat mapaspasama. Kasanon no dudwa kami laang kanawan mang tulong kanyak. Saan aday ta ti pakadanagam. Basta ti kinunak, annadam. Tamangan lang no pudno a kursunada na ka kat pagramidan na ka iti dakas. Day tati kabutan ko marinil. Anda mabalin tayo pagkamangan. Saan ka madanagan? Sinalbag dagi nga aginan. Ketamok. Tay jay abakit loling tinang bilin ita anak na. At dinakpaw ita na. Tanto lang aldaw kanyak dagi nga agina. Kan oray da jay abakit loling. San asyak ti kalkalabanan da. Tano mapuno anak, totobak. Ang ura ka. Amangan no pudnumat ngin reklamo dakon iti barangay. Marik na ka talaga ti iliw ko iti anak ko. Nagruna ka iliw ko ti anak ko. Kastabat ni nanang. Yamnira din. Uray nga tajak makita. O apay katakas jay na.
Pulos adi nagbalbaliw. Kaya mo kat agbaliw idi nagasawa kami. Saan mat? Ay, talaga nga irresponsable. Ibturak amin dagito'y adim nga panubok kanyak. Gapuman lang iti anak ko. Wan, kabaulak ti ag sakripisyo para ka ni Mark nga anak ko. Inton makaturpos iti adal na. Taraksakak to na. Tapulos nga awan namnamaag ka ni Radin. Tilang ag bisyo ti amo na. Ay, di kat puskul ti rupa na. Pagkapukanyak ti pagbisyo na. Itala ang ama amiris ko ti kinamaag ko anagayat gankwa na. Nagdakkel apidot ko. Kaslang puspusipos ni Seradora ti Rita nga. Saan ko aluklukatan? Ang mga no ti amo katdakas ti panggap na kanyak. Dayjay. Imanawan. Diyos ko. Asino ka ni Dayjay nga agpaiso? Tingata amo ka lalaki. Kat panggap na ti sumrat nito'y kwartok. Masapol nga agsaganak. Tas iti kinuna ni Marinel. Masapol nga at takalasang ko. Unok kutsilyo dito'y pandag tipungan ko. Salpak. Talagang awa ng kwarta ka. Nailako pa yun dagiti alikaman dito yung mapalin nga ilako kada isalda. Awan gaya man linaw ti butilya. Basta kahit kupay ti uminom. Agyaman nagtaymay ka dito'y kundo ti amok, Marinel. Wen, ngamin, nakapanaw ng dagiti amok dita kunduda. Oh, anyat na pasamak. Kas nagbabasag ka. Saan kan sama ta nakaturturo kan? Saan nga roon? Ngamin kat adanadlaw ko amang puspusipos iti siradora ti silid ko. Anya? No, saan ko ngayon luklukat? Ay, husto tinaramid mo. Ay, talaga adahakas ti panggap kang kati amom no kasta. Ay, dublem ti agan na. Wan, saan ama punas ti danag kan buteng ko? Lalaki day jay. Kat adayo na pigpig sangam siya. Di ka pa iturayan at ibuteng mo. Lumaban ka no kasapulan. Saan naglaki ti ngagbitot? Iso ti mang puspusipos iti sirador at isilid mo ako nam. Man-manon sapay nga may ti asawa na. Kun man-manumat ama paniti bahir abalay uno kundo. Di kasi ti kinunak. Napintas kan ubing ka, mare. Dakkel laki di ti panaggusto ti amo nga insit kan ka. Mabit lang. Umayan. Sino nga tamat din nga umay? Nanang. Nagtakas at talaga ti aramid mo at tao. Ne. Apay, anya man na tinaramid ko. Nagpulong kanyak ni man. Inalam ka no amin ti kwarta nga impawit ni Amelia para kenkwana. Ha? Pag-tuition na pa'y dayjay. Kung amin nanang, nabayaga din ang tagkanyak na milya. Ay, bumingayak ba ta? Isulangin, di meron ranod, dakayo langin, kunakwa. Sa anak ama iran ranod, tada pensyon ko nga iso ti pangalalaak iti agpaay kanyak, tapnamaw. Mukpain. Iti uray ka ano man. Unsumisyon latat ipapaay mo iti anak ko. Nagadula ka ta sermonin na yan. Rabing honey, nakadigo sa kon. Ayun mo. Ti magti babae. Kat hani pa'y ti awag na ken ka. Sige, honey. Mapangkalatan iti silid. Umayakon. Para sa ma, mahilig akong kanta. Win! Yakin. Dain sangpet mo, babae dito'y balayaw. Sorry nanang. Siyempre, awan ni Amelia. Masapol ko mati manggap iti iliw ko. Awanan ka iti bain? Nagkapan niyo, Lola. Apok, Uwan gayam, Lola. Agpakada ko makada kayo. Mapanak iji balay. Barang no adda ni tatang. Yat bumingayak iti kwarta no addapay. Kasapulak ngamin unay.
Numano ti kasapulam, siya akong timingted. Uray katadamat urnong ko, ajak mat magasgastos ti pensyon ko. Lola, Saan ka namat mapanijay balayo? Ajak kaya't amasang patam ida iti babae na. anya, Dayta tinadoktala. At dayjay ti babae na. talaga at di da maikat tikas jay nga aramid da. Talaga at takas ti amam. Kung sumisyon la ti ipapaay na iti inam. Kada kayo nga agina. Sugudak ni tatang Lola. Saan kong ama ipalubos akas tilatan ti aramidan ha? Agasam dayta. Pinilit na nga inala amin ti maipatulod ni nanang kanyak. Tapno at dala ang pagbabae na. Ha? Mabit lang Lola. Ada umawawag ni nanang. Ited mo kanyak apog. Tasyak ti makisarita ken kuana. Kumusta kayo, nanang? Daytoy anak ko, parikot. Apay, nanang. Anya dayta. Ada ka di sakit yo, uno, anya. Anak ko, saan ka kumanga ipaayan iti pampanunutam mo no, parikot? Tas ka na maamwam. Nunam na maam, ang nagbalbaliwan ti asawang. Saan mo anam na maam? Ah, anya ti kayat yo asawan? Saan ko kumanga ibagada ito? Ngamnas kan launay anak ko. Kayat ko amaamwam. Anya dayta, nanang. Inala na amin ti impatulod mo a kwarta ni Mark tapno ada pagbabae na. Anya? Ada dito yan ti anak mo. Napayagan nga ada dito'y balay. Isutikan kaduak. Diyos ko. Apay anaramid ni Rading dayta. Insangpet na pa'y di balayo ti babae na. Saan ko ang mapalabas da ito'y? Iso ang nakabil ko pa yan. Kanya kon palubusan pa ito'y anak mo nga agsubli ijay. Wan, nanang. Da kayo pa'y lang ti makamukan kwa na. Ti awanan pain alalaki. Talaga apasurot ti demonyo. Saan ko maaday ta ti pagparikutam launay? Siya kon ti makamu iti anak mo. Wan, nanang. Agyaman na ka. Diyo ko mabaybay anti anak ko. Bye. Sakit na ito'y anaamwak. Mari. Patib ka rin tapakinakam mo, Amelia. Di mo ipalubos sa sikati maabak. Agasam na ita. Imbabae na pa iti agpay ko maiti anak ko. Ay, nasan kun sa nakabalan da ito'y. Kabailam. Ita ka di pa, iti isusukom. Tsak amo, nukabalak. Laglagi pam di anak mo. Ipagpagapumlatan kan kwa na. Apayakas to'y tigasat ko. Ano ang sakripisyok dito eh. Apayakas dyan aramidan ni Rading. Pasiga konsumisyon ti papay na kanyak. Talaga nga dakas ta. Ngamnas ka nagbalin ka na tibker. Tapno magunod mo tira pa para iti anak mo. Agan anos ka laeng. Adan to so papak ti amin na panaganos. Sika. Ayan ti babae yo, tatang. Ne. Tanang ka man. Sino kay tan nga umay mangraraot kan mangsitsitar kanya? Nangalala ti lain mo ngobing? Sobrang ti kinadakas yung ama. Kan asawa, tatang. Nagdakas kayo. Nita! Imbabae yo ti kwarta nga ipawpawit na. Awan serbiyo nga ama. Naglaing kan nga agsawi ti kasta, kayat mo ka dita. Sige, kabilan dakmanan. Padasan nyo ta makita yung matan no anya ti aramidak. Salbag ka! Ako ang respeto kanya ka, ma'am. Tanaskan ka di arispituan ti kaskada kayo. Anya? Ladingitak no nagbalinak akastoy. Da kayo matla ang tinangisuro kanyak. Pumanaw kan! Wan, pumanaw akon. Katjak tumatan agpakpakita kada kayo. Kundi kayo matan agpakpakita kanyak. Takagurgura kayo. Nangagyo! Kagurgura kayo! Anya? Agbabawi akno apay ada kayo tinagbalin nga amak. Anya? May bagam kanyak ti kasta. Madusa ka ito iti daytoy nga inaramid nyo. Kat agbabawi ka ito. Sasawam? Itapay laang. Ibagbagakon kada kayo. Saan laang aninanang timapukaw yo. Nudi kat uray siyak. Ta saan kayon apagan anong ama?
lang dagito yung mapaspasamak iti biyag ko. Anda nagtuktok. Imalhati ang ngata ni Marinel. Amelia! Open the door, please! I want to talk to you! Tiamok na injek. Anya nga tatibagana. Amelia! I said open the door! Makamulitan. Lokat ang tiri daw. Di kitchen knife ngay bulbulsak. Alaag. Kat no pagaramidan na kitidakas. Makamulitan. Uray kat kastoy matlagi na aramid ti demonyo nga asawak. Thank you. You open the door, Amelia. What can I do for you, sir? I like you, Amelia. Bastos ka! Patanak! You're beautiful. I like you. I will give many money. You will less everything you want. Just make me happy, Amelia. Son! I don't want that! I came here to work! You cannot do anything. Sige! Padasan tiyo masinig na patayan ka! Cornelio. Saan ko nga itulog ka pagaramidan na kitidakas? Matayak pa nga mo na! Ayaw sika. At ang taal daw sika kanya. No kunaam asisirapan na kiti kwarta. Nagbidot ka. Kan ang mga no ipulong ka pa iti asawam. Aramidak no anya timbagak. Ayaw bastard. Saan nyo nga lang ti cellphone ko? Give it to me! No. I'll take it. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Rabiin apok. Saan ka di ako na nga da examsyo unton bigat? At dangarod lola, sana ka makaturog. Madandanagan ajak maawatan tiriknak. Anyang amin ti pampanunutom aya. Aamangan no, saan ka makapasa? Saan lola? Malagip ko ni nanang. Aniya? Uwan lola, di pa imawag, sipod idi na ipadamag tayo kinkwana, ti dakas nga aramid ni tata. Ha? Ti danagak, amangan kit din niya ti naramid nan. Diyos ko, saan ko maamot aapok? Jak mo lola, ngam itala ang anakariknak iti kastoy. Iti pan nakalagip ko kininanang. Awan mat nga tatidakas anapasamak ni nanang mo. Mala, naawaan ng taaramidaw. Mapankakit din maturo. Tapno makainan na tautak mo. Kan presko inton examyo no bigat. Adda tao lola. Sino nga taday nga umay arabrabi eh? Amangan no nila kay rading lola. Lakay rading ko na. Sorry lola, ngam napukawan ti panagdayaw ko kinkwana. Gapo iti kinadakas na. Pakawanan na kumalaangan ni Apo Diyos. Ngam, kagurkurak ni tatang. Anya ti masapol yun. Natural. Yawid kan. At dabalay tayo apagawidam. Lading ito, ngam saan ako nga agawid ijay. Anya? Saan ko akayat ti makidin na iti taong awan sirserbina? Nitapag... Saan kayo kumamasayar kadag iti ibagbagak? Tapod no. At damot ti babae yo akadwayo. Anya kumapay agapo nga agawidak. Anya? Palakabot tadi ka makaawa-awat niya. Nanang. Saan mo na mayawid pa ni Mark? Nga man ako ni Mark. Awan karbengan nyo amang igawid kinkwana. Kasta. Ulitek, anak ko kat dakdakkel ti karbengak kinkwana. Kasama. Nga uray di na kayat ama ka din na, ti babaero nga amana. Anya? Dinasayaan, agawid kan. Tati kunam ka de, katjak amo ti gapuna, akayat mo nga agawid ijay. Tapno makaala ka iti kwartana. Anya? Ti kat kinaawan babain mo Kalpasan ti kasjay nga inaramid mo kini Amelia, anangala ka iti kasukatnan, at dapay larupam nga parang kanya.
Nanang, Kumanaw kan, taamang ano anya pa'y ti maaramid ko kan ka. May sala ang tisaw, kradeng! Pangasiyo. Pumanaw kayo kuman. Ang mga noan niya pa'y timaaramid ni Lula kada kayo. no kasta, sumurot ka kanyak, Mark. Talaga anatang kanti ulo man niya. Ha? Di ko nam, jak maaramid daytay, ha? Bunal. Ikat kinaawan babain mo talaga. Nagpuskol ti rupam. Panaw! Sige, Mark. Awagam ni Kapitan. Kat ibagam nga ada dito'y tinalaing alalaki amang pilpilit kin ka sumurot kin kwa na. Anya, sinalbag kayo. Addan to aldaw yung kanyak. An kan nagpakpakita pa'y, no di mo kayat apapulis na ka. Sinalbagid yahay na bakit loling. Talagang sakit ya. Paglukluksaw na. Manakibiyang. Talagang awanan pulos kwarta ka. Awan mo nga rin ti mapaling nga ilako iti palay mi. Naisaldak pa yung patitibi. Diyas kitikas ti apiak. Sabay. Magpigar-garak no jak makainom itara ka. Salba ka. Naibuosan ti karga ti putilyo. Wisit. Bitin tinainom ko. Masapol na makairemedyo ak. Itiigatan ko. Makamuditan. Noon niya ti pamuspusan nga ramid ak. Ayop tayo dyan nga amok. Pinagpanggapan na kapag haramidan iti dakas. Anyay tanday to'y. Mabutbutan nga kundi to'y. Amang ano iti sumarunong at agbaligin tayo dyan at demonyo amang aramid iti dakas kanyak. Amelia? Nasiputa ka pimanong ti amok. Isungay malaki yung kadagos dito eh. Eksakto mat. Awan ti amok. Marinel, pabutan ako. Imarangkot ka matan. Apa yan? Ayop tayo dyan tao. Pinagpanggapan na ngay dadanes. Ti amo? Wan, 5 banak. Indoron ko. Kat idi umasidag manan. Isumat anay ruar ko ti kutsilyo nga igam ko. Iso anang sanod. Diyos ko. Anyay ito ti aramidag. Pumanaw kan dito eh. Sigurado. Ulitin na tinaramid na kan ka. Marinel. Umay ka. Iriklamo ta tinaramid na kan ka. Agkamang ta kadagati pulis. Mapantay di konsulado. Saan ko nga mo ti aramidag? Aglalaukan ti mapampanunot ko. Di kagdanag. Agyaman kakit dito saan ang nagbaligyan ang aramid iti kinaayop kan ka. Kasanun no, saan datapat siya no, pulong ta. Ay, makaamuditan. Umay ka, tulungan ka. No, saan ka pumanaw dito eh? Saan nakalakid di asardengan tayo ang demonyo? Agingga iti saan nakaamapagaramidan iti dakas. Bakit luling? Rumor ka man tagsarita tayo di nalabat. Bakit luling? Anyat ibagam na laing alalaki. Ada kay dita. Ayan ni Mark. Masabol ngay kan lagi di kwarta tanu saan. Ano saan? Anya? No saan? Puurak ti balay mo. Anya? Wan, aramidik at talaga dita. Demonyo ka talaga. Man, taawagak na kapitan. Salbag ka. Kanya, kapitan. Saan? Saan? Mabuting kamat lagayam loko. Ang payakas jay tilangan. Asla agpigpigir ka. Kan nakadungdung rita ni Radeng. Inala na ti cellphone ko. Kasano pa yung makontak ko na nanang? Ayaw pa talaga ti amo man niya. Ngam di kagdanag, tulungan ka. Naglibas ka. Masapula ka duwa ka. Nairamraman kan Marinel. San kang hagdanag? Padasag nagpakaday ti amo. Ibagak na emergency. Anya? Wen, paawagag ida iti balay mi. Kasanon? Sana bali, makasubliak. Nakababainan kan ka. Awan drumbang apagpainam. Siyak tinangawis kan ka dito eh.
Ngam sorry Saan ko nga mo akas taganti kinadakas yak bali nga amom. Kasla basol ko pa ikit, hindi kasla mapaspasamakan ka. Diyak kaya tadakdakas pa iti mapasamakan ka. Awan basol mo. Tangay kinayat ko mata talaga ti umay dito eh. O sige, kasti na kunak. Saan ka baybayan? Aramidag ti amin ang kabailak na matulungan ka. Pumanaw ka dito ay kadwanak. Urayak lang ang makapakada kan palubusan dakdag iti amok. Nalakadala ka sarsarita. Kaputa na bayaga kung kadakwada. Agyaman nak. Kat kasi tinakunak. Saan lakit di nga agsardin day jay? Aking kang agbaligi iti dakas apanggap na kan ka. Agyaman nak manan. Ang mga no pagbalinan na kapag di nga abalbalay na. Oras na nagbaligin ang mga idadanas kan ka. No kasta ti mapasamak. Agpakamatayak lang. Anya? Uy, saan ka? Saan mo ay palubos ng banag ka akasta? Lumayan. Nay, nakaumay kayo man. Itamang pa. Imaya, kakayat ko laang asiguraduan. Adi mo niyaw awit ti babae. Dahita ka dito kagara yun? Why? Nagawi doon. Awanan dito eh. Pinanawan na kundi salbag. Tawanan may itid ko akwartakin ko na. Siguraduam laang. Tano saan? Mga yabak iti pulis. Kat patiliw kayo adwa. Anya? No di mo amo. Ibagakan ka. Nadagsa na basol tar aramiden. No anya laditan ti lawlawatin yung awan serbina. Apay basta patiliw dak ka dagiti pulis. Anya kita saan amabalinan? Nagsasaw kayo. Kaslang amok pa yan. Ang mga no ti anak yung kiti ti dalalaki na jabrod. Anya? Oh, Atapam nga dalalaki ti anak ko. anya tamuyo. Kasta! Tinumpadak manan. Bastos ka! Sika tinaglawag nga daaramid na. Kastakin din ti ibagbagam iti anak ko. Awanan kay tibain. Demonyo ka talaga! Kasta timbaga na, Lola. Wen apo, iso ajak na alwadan tinang tumpakin ko anak. Talaga analabasan ti kinadakas na, Lola. Ni pa inanang ti pagbalinan na adakas. Dahil ta tinagluksawa klaunay. Naglawag nga isot adda aramid na. Isot ti adda babae na. Bartek kan sugador. Isot na sa okanyak ni Ninong Nestor. Ngamuray kita apo. Dep paanan to ti babawi na. Maliksyon kit di ko Lola. Wen, uray po utam ti kunak. Agbabawin to ngam amangan nunaladawan ti amin. Mangruging a miserable ti biyag na. Awanan maigaman na akwartan. So nga agan-anad ka po. Amangan nung sa udin nakakatpilitan nakaamang ted iti kwarta. Saan ko nga ipalubos dayta, Lola? Takis launay day ti atao. Kalpasan a konsumisyon ti impapaay na kinanang mo. Pagbalinin na pa'y nga. Ay, talaga adyak maalwada ng tinangtong pakenkwan. Gapo iti luksaw ka. Saan ko nga mo taadakas ta tao, Lola? Kas iti na ko na. Numabalin la ko mga ibabawi. Nga isot nagbalin nga amak. Apok, Ngam, saan ko mga agbidot amang kabil manan kanya? Talumaban ako. No malakit ko tinaramid ti amok. Agkinkintay agak. Kasanungatan no nagbaligi anang idadanas kanyak. Anya pa'y ti sirsirbik ngay. Saan? Saan ko nga ipalubos nga agbalig iti kinaayop na? Salak ni ibak ti bagig. Aging ga iti kabalak. Para iti anak ko. Imbagbagak akabalak ti agsakripisyo. Nga oray ipostak ti biyag ko. Nga oray tuok ken nalaos nga iliw ko. Para matlaan iti anak ko. When, nasken nga agibturak. Tada anak ko amang uray iti panagsublik. Kan, adara pa ko para kan ko na. Ngam ti asawak amang yaruruman. Uray jakton makikita. Wan, masapul nga agpalinak anatibkan. Jak rebang ti paydagal ka dagito'y amapaspasamak.
Isudakit diti mang tadkirin kanyak. Tapno agbalig aklaang iti arapaap ko para iti anak ko. Nasken amatunuyan na ti arapaap na. Kan arapaap ko apagbalinan na. Awan si ti asawak. Isu ti poon amin dagitoy. Katimat ayop nga amok. Saan nga sigurado? Ama, ti kitchen knife nga da iti pandagtipungan ko. Makatulong kanyak da ito'y. Iti kanito nga ulitan da jay nga ayop ti panggap na adakas kanyak. Nailukat ti ritaw iti silko kat ti demonyo. Iso ti simrag. Saan ko kaya manaitang ka? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Iti demonyo. Iso ti simrag. Saan ko kaya manaitang ka? Kabarya, please. Patkansi ka, kalikagom siya. Tarupam. Saan ka nga umasidag kanyak? As I promise you, I will get much money. Just do what I want you to do, okay? Ayop ka talaga. Sige! Umasidag ka pa ita sa anak ka mabuti nga mang pataykan ka. Ulit at siya. I'll give you much money. Just do what I want, okay? Ayop ka talaga. Sige! Umasidag ka pa ita sa anak ka bumdi nga mang pataykan ka. Salbag ka. Sige ti salbag! Pumanaw kan! Ano na, napicture kayo. Asero te dosok sa black. Saka, man nakibiyang sika, ha? Diyak ipalubos sa pagkaramidan iti dagas si gayim ko, Mr. Lee. Kunak man na singkot ka. Santa Final Pass, Amelia. Saan mi nga ipalubos ang maaramid mo, ti kayat mo, Mr. Lee? Ireklamo da ka kadag iti pulis. Ateo alaminan, hata. Roteo kahit naktakas mapasamak, ha? Aramidan mi. Kauray katulong kami lan. At nakalintigan mi ang mangilaban iti bagbagi mi kontra kada kayong abusadong amo. Salpak kayo, salpak. Amelia, kanyat na pasimakin ka. Papatayak ti demonyo. Saan? Ad-adado makil ti parikot. Madaksan ka. Ngayon paglakid din tayo malatiwak dito kondo ti amo. Oh my God, eksakto. Nakapagpakada ka dagiti amok. Sige. Ang pakada tayo ti konsulate Pilipinas dito eh. Baring matulungan da ka. Saan ko na kayo tagtrabaho? Marinel, mabutangak. Kaya't kung tiyagawin di Pilipinas. Di ka agdanag. Agkarara ka kiti. Saan nakabaybayan ti Diyos? Patib ka rin di pakinakam mo. Wen, gapuman lang iti anak ko. Ulitat, Mare. Pakawanan na kuma. No saan ka ngayon ay ayaban dito eh. Saan ka kuma na irwobo akastoy? Saan? Nagayatakmat na ito eh. Diyos ko, ipalubos mo ka di ang makasubli akpay ka nang itipat-pat iti bihag. Ay, asidagtan na di opisina pa pananta. Patsik ka matulungan da ka. Awan pa'y ticket mo. Ngam amok, matulungan da ka. Tinapatad. Nakapagpakadak mat anasayat ka dagiti amok, Amelia. Anyaman ti mapasamak. Tulungan ka. Nagimbag kalakit din na ganyan. Awan sa bali nagtitinulong no saan ada tayo. Data. Kitahan tano niya tinasayat nga ramidin ta. Tanong matulungan ta ka bumirong iti sa bali nga amom. Nasay sayat pa'y. Kasta ti aramidam kayat mo? Saan ko nga mo? Ngam itikas dyan ngay naramid ti arsab nga amok. Kaslamang butang akon. Ay, maawatan ka matkiti ah. Uwin, ang mga nubalasubas tumatlang ti matumpo nga ka mo. Lola, Apo, anta ka pailaang dito eh. Unak nunapan ka nag-eskwelan. madamdama, Lola. Apay nga ta. Lola, Anya day ka? awan mo't lang ang awag ni Nanang. Apok, Madanagan ako na yan, Lola. Ang mga noanyakit di tinapasamak kin kuanan. awan mat nga ta apok.
Nalabi, abi sila ang ninanang mo. Unyong saan, awan lod na. Nasaya at laang nukas tatiga po na adi makaawag, Lola. Diyos ko, tarabayam ko man ni nanang ko. Saan mo abaybayan? Uwan apok, agkararagta. Dayta ti kaimbagan nga aramiden ta ita. Ilisin ako maitidakas wenno paggad ni nanang mo. Ha? Wisit. Pagkit iti kastoy. Anya nga tati napaspasamak. Tadi merlasumang pwede na iya babae. Talaga din sa mati nagsubli di balay. Gapo ka di tawanan dak kilagatan. Mayawat ko keng kuana. Anda ka di kasta babae. Kalpasan maalaan na kay ti kwarta katawarin may tid mo talawan na kan. San mabalin na panawan na klatan. Sa baling nga mintak parparik na kanyak. Payman. Napayan talipatak. Kita man dagiti kawas na iti kabinet. Awanan dagiti kawas na dito eh. Anya ti kahit asawan na ito eh. Pudno a pinarawanak. Makita na. Salang agparparagan kanyak tadakdakas ti mapasamak. Sana mapalinda ito eh. Apa nang loko na kanyak. Naimbag ko ma. Nusan anamuan ni Amelia. Sakit at dapat lati katugang kasumang kaotro. Sakit sana sumang pwede niti balay ti anak ko. Pangalak pa iti kwarta kita. Pistit ka suyabiyag. Nung sana mapalin na matayak latan iti bisin. Sarak ni Mark. Amok nga dala ti patulod niya milya kang kuhana. Kitday jay mo't nalaing ababay. Impay-pay sunan san lisanan nga agsubli. San amapalin na siyak tilokunda. Nga mapayakas to eh. Madus-dus aksamot din. Mabit lang, Mark. Apay nga agda kayo manan. Anya manan ti masapayo. Agdawat kayo manan iti kwarta. Awan maitod ko kinkalakay. Sumalteng kan. Mga no papispisang kabay. Talaga di kay makarik na itibain. Talaga ang nagdakas ti ugali. Sumalteng ka kunak. Lading itak kunak manan. Nagbali na kakastoy gapo iti kinadakas yung ama. Gan, manglilipot nga asawa. Tanaaramid yung pa'y aguliban ni nanang. Sumalteng ka kunak. Di naksidiran akasta agsipot ta anak kalaan. No da karbangan nyo kas ama. At damot karbanga kas anak. Awan kayam. Anya timbagbagayo kini Jen na apaya pimanaw. Anya ko matibibiyang ko iti babaen. Pimanaw nga tan. Taawanan maitod mo akwartana. Mamakla nga day naramid mo makitam. Agason detang aramid yo. Napatpatagpay dahi ababayo. Ngumsyak nga anak yo. Gapo iti dayta. Ad-addan tigurak ka na kayo. Nay, nagturad kalakit din na umay mang sungsungat iti apo ko. Anyat masapol mo aya. Pimanaw ka no ti babae da. Katsyak ti pabasulon da, Lula. Anya nga min timbagbagam keng kuana. Awan! Anya kuma! Taasino kumamat ti makaanos amakidin na kada kayo. Kat awan matrabahom. Kat agbisyo lang ti agmuyo. Anya. Saan kayo ang makagura? Tapod no ti bagbaga. Gusto day ta nga ibagbaga ti anak mo. Talaga nga awanan ka itibain lalaki. Sino kumati makaanos kan ka? Malaksid abartag ka. Sugador ka pa'y. Awan pa'y trabaho. Mangnamnama kalatan iti ipawit niya nakakaasay nga anak ka. Nagadulakit din na sa uyo. Mamwaklangad na pa kainaigan nyo iti papanaw ni Jen. Nang runaking kamark, agsagana ka. Anya? Kat? Anya teramidam? Ha? Ang urag tupay lakit di talulod mo. Nya. Humanaw kan dito eh. Nasaan may akasapulan ti tao akaskan ka. Ngam. Humanaw kan! Ang mga noanya pa'y ti aramidak maningkan ka. No? Umawag ak iti polis ta ibagak nga umay ka mangriribaw. Wisit kayo talaga. At danto aldaw yung kanyak.
Nalabusan ti aramidon ni tatang lola. Ay, saan ko nga mo? Tanakarkaro man ti kinadakas na. Kasla dinak pa yung dayawa na katugangan na. Kagura ko ni tatang lola. Sobrang ti kinadakas na. Apok, Ninanang launay ti kaasyak. Kun madadaganak. Amang ano anyamat yung tinapasamakin ko na. Tasaan tan ama kontak. Sipod na amuan na. Ang nagisangpot iti babae ni tatang. Saan na makontak? won nga rog apok. Madanaganak una yan at talaga lola. Taan ka din nga dati Facebook na? Adda lola. Saan mo nga gun online? Ay, sapay la ko tawan dakas anapasamak kan ko ana. Di nalangan masangot ti umawag. Saan ko nga mo lola? Makarik na iti danag. Saan ka makaid na? Saan asumi na iti panunot ko ni nanang? Saan laang asika apok? Uray siya. Nalausan ti dandanag ko. Ngamin, gusto ti kinunam. Sipod na amuan na ti inaramid ti amam. Saan tan anakasarsarita ni nanang mo? Dahil ito'y lagan arak ti makatulong kanya. Babanda ito'y. Malipatak iti apag kanito ti parikot ko. Talaga saan na nagsubli pa ni Jane. Kati kadaksan. Naamuan niya milya tinapasamak. Oh. Ni. Awanan karga ti botilya. Sampai awan may galang ko. Awan matin mang pautang kanya. Kaya. Diyak maawaran ti magigay. Pagpigar-garak, diyak makainom iti arak. Anya day tuhin mo kaspasama kanya. Oh, wisit na talaga. Katimot na laing akatugka nga kabyangot. Saan lang nga bakit tamangan mo tutupakon? Asimot si apo ko. Awan lang ang udan ti inana. Kastapay ti trato ken kuana winong aramid ti amana. Irresponsable at talaga. Iring paskon dagiti obra. Sakpay amapanak ijay tsindahan. Amok. Nga aramidin da ito ni Martinton sumangpag nga agapo ijay pagadala. Ay, naimpaglaangan. Tanasingpot nga ubing ti apo ko nga uray lalaki. Unay lakit din agasgasat na aya iti amana. Irresponsable la unay. Ay, kati anak ko, nga da ijay abroad. Kas ano nga tamot ten di kasasaad na ita. Manong alawas nga awan-awang na. Sipod day di panikam muna iti kaadat babae nga insang pati asawa na ijay balayda. Saanan nga mawawag. Ay, awan ko mamot ti dakas anapasamak kan ko anak. Ay, Diyos ko. Taribayam ko ti anak ko. Ay, ne. Kada umawawag iti cellphone nga iba't-bati da akong kontakan kadak mo. Ne, saan mo ta ni Amelia? Awan mo't agparanganagan. Ay, sumbataklat. Ay, hello? Nanang, ni rading na ito'y. Anya man ang tibagam? Talaga ka di adi ka sumardang amang rang kada kami. No ni Mark ti masapol mo. Awan, simra kiti pagkadalan da. Nagpatulong ako makada kayo. Masakit ang katawan po sa kwartak. Saan ka man namang loko? Amok daytan nga style mo. Awan kwartam. Ay uwan naibos iti bisyom. Awan lang arudan trabahom. Sugador kas kada barteklat amom. Agbabae ka pa. Anang pangasiyo ko ma. Awan bibiyang ko ken ka. Nalabit, daytan ti dusam, gapu iti aramidam, ken inararamid mo iti pamilyam. Nangruna ti pananggulib mo iti asawam. Pakawanan na kuman, nanang. Makawanan? Narigat ako na dati saan ama makawan, ngam saan ko nga amo. No mapakawan ka iti dayto nga inaramid mo. Wala, di ka kuman mangriribok pa'y. Ay, apa. Awan ganas ko ang makisarita iti dayke at tao. Awan serbi ti ibagbagana. At dapay laang turod nang agpakita when no umawag. No nasaya at kumanga asawa.
Isu ti agsapol iti trabaho. Ken saan ati asawa na ti umadayo tapno manggad. Ang maala, saan abali ko maakastan ngam tay nagbiso sa nagbabae pa'y. Imawag kada kayo dahi alakay, Lola. Wen, agkit-kit daw iti tulong tamasakit ka na. Saan asyak tilukon na. Amaw, kamay sa mananday taapan ng loko ng kadata. Tapno makadawat lang iti kwara. Saan yung ikan, Lola? Gusto ti kunayo. Pangloko na lang data. Amaw kapog. Saan kang agdanat? Saan nakapaluko kinkwana? Uwan, Lola. Ngam ni Nanang. Apay matan, nga awanan ti awag na. At nakadinda ka sana pasamakin ko, ana. Apog. Uwan, Lola. Talaga adi mapunas ti danag ko. Sapay la ko, ma. Taawan da ka sana pasamakin ni Nanang. Dakkel ti kaasi ti apo, apog. Saan talat asardayan dagkararag? Uwan, Lola. Awan ngamin manak-nakam ti amak. No apay kitdi nga adda ka kasta. Hindi pailaang apog. Saan kon akayat nga iso ti mga asawa kineneng mo? Ayatin na kanuunay. Gapo iti dayta. Siyak ita ti agsagsagaba. Makaawid ta na dya Pilipinas. Kung naman kami, asaan mo na akay trabaho dito eh. Isa pula nakakumaiti sa bali nga employer. Sanan, Marinel, napabot nga na kon. Maawatan ka matkit di ah. Agyaman hak, Marinel. Kunaknusan ko na makita ti pamilyak. Adda ka asi ti apo, kunak manen. Basta saan mo aliwayan ti kumararagkan ko na. Saan ko nga amuno niya ti banagag? No nagbalig ako maitidakas apanggap kanyak na dyan nga ayop. Saan na bali? Saan mata nagbaligi? Agal igagawag. Numalagip ko tinaramid na apanagpanggap amang idadanas kanyak. Kasano lang nga no nagbaligi. Hala, lipakan daytan. Tinapatag, makaawid ta na di Pilipinas. Makadenatan, ti patpatganta iti biyag. Wen, day talaunay tinkarkararag ko. Bayat ti kadata dito'y amang ururay iti tulong. Wen, katay ko na kon. Manang nga asi ni Apo Diyos. Anong sakla agad ti agtrabaho? Wano sumapol iti panggada kaya lugar tayo? Uray, katulong matlaang wano anya pa iti ta. Wala ah. Agbiag kami mat nga ta iti anak ko. Tawan mat namnamaag iti duldog nga asawak. Ay, ibabain at ibiro ko. Amelia, Nalapit. Pasat da ito iti panuubok ti Diyos kanyak. Mabalinawagas pa iti apo da ito'y. Tapno madanak ti anak ko. Awan kadit sirrek mo ita, apog. Awan, Lola. Ada activities sa ija pagadalan mi. Isu ah. Iso sa anak arumor, Lola. Nasaya at nga raw tapno makainanaka mo. Amok, amariribukan ka kinanang mo. Sa tiit panagadal mo. Uwan nga rod, Lola. Ninanang ko launay. Ada umawawag, Lola. Kita apog. Ang mga nuninanang mo day ka. Saan mo't anak kapunbok? Wano? Awan nagan na, Lola. Batamlat ka na. Amangan mo't nun nila kay Rading, Lola. Saan mat nga ta? Imbaga ko, adi mang riribo ka. Sumbatamlat ta na po ko. Uwan, Lola. Hello? Mark, anak ko. Nanang? Agi amanak ta nakaawag kayon. Nalausol ti danag mi kini Lola. Kumusta kayo, Nanang? Mark, saan ka nagdanag? Di kay madanaganan ka ni Lola. Taytol bigat matlang. Ada akong dito Pilipinas. Agbayso, Nanang? Sumangpot kayon? Wan anak. Anak, kasnapay kat ni. Nakiawag akla ang iti cellphone ni Ninang mo, Marinel. Bye. Bye, Nanang. Nimut gayam nanang mo, apog. Uwan, Lola. Kat sumangpot ka nun. Anya? Nagbiitan. Awan pa'y matdo atawan na nga isot amok a kontrata na.
Aniya, tinapasama. Nanang, agyamanak na nakaawag kayon. Nalausan ti daanag mi kini Lola. Kumusta kayo, Nanang? Saan ka ngagdanag? Di kay madanaganan ka ni Lola. Tainton bigat matlaang. Ada akong dita Pilipinas. Ha? Agpaiso, Nanang? Sumangpot kayon? Wen anak. Mala, kasta pa ikat ni. Nakiawag ak lang iti cellphone ni Ninang mo Marinel. Bye. Bye, Nanang. Nimot gayam nanang mo apok. Uwan, Lola. Kat sumangpot ka nun. Aniya, nagbiikan. Awan pa'y matdo atawan na kaisot amok a kontrata na. Anya tinapasamak. Lola, Anya ti kunani nanang mo. dayjay nga rod, Lola. Sumangpot ka nun. Kat mabalin nga enton bigat, kat adan. Sa anak laki di ngagbindot apok. Ada problema ti inam. Uwan, Lola. Ngam di na matimbaga. Inton sumangpot ka nulaangan. Saan ka nga rudin nga agdanag? Uray kat kunana sumangputan. Ngam sa anak ang makaid na, Lola. Anya nga tati napasamakin ko, ana. Anya tinagbalin aparikot dayjay. Urayan talaangan asumangpot ni nanang mo. Taison to timang ibaga ano anya day ta. Hinapatag kat sumangputan. Saan na mapalin na gastoy haklatan? Ipamuspusak di pagbiyak ko. Saan ko nga ipalubo sa matay haklatan idibisin? Apaya gastoy tinagbambanagan ti biyak ko. Pinanawan ni Jane, idewan may tad ko kingkuan na kwarta. Itagaguran ak ti anak ko. Kastamat kan Amelia. Uray ti katugangak. Medyo mayatan tiriknak. No kastarong warak. Umasiligak ka dagiti gagayam ko. Agkidawak ka dakwada iti tulong. Nakiti sinalpag. Dagiti awan sir binama ko na agagayam. Idi, nakasaysaya at na kanyak. Idi adda may parabor ko kadakwada. Naglukay ti ima kamangdad wadda kidawan da. Dapay kat utang da kanyak. Ngamita siya tagkasapulan. Sandakon nga mamo. Kadurmundak pa'y kitin kapiti langhak adulpot. Ay, agyaman na. Kamotyanan na. Nakaawid tan dito Pilipinas. Wen Marinel, katagyaman aklauna ay nakakunaklusaan ako na makasubli dito'y Pilipinas. Nangaruna iti sidong dagiti patpatag ko. Ti anak ko. Kunakno dya akong makita. Wan nga rod. Ay, jak mawatan ti bagik. Kasla maulaw ka jak mawatan. Jetlag mo siguro daytan. Ala, mapandan. Agtaksitan ang mapan iti terminal tibos nagpailukos. Wen, magagaran akmat na makadanon di dyan lugar tayo. Saan lang asi kamare? Uray siyak mat. Ay, agyaman ak unay kan ka Marinel. Nagdakkel ti sakripisyong kanya. Mamin ano ay asawang ti kasta. Saan mo na pampanunutan pay? No saan agapukan ka? Sa anak pa'y anak kapanaw iti balay day dyan arsam. Ang mga nonya pa'y kit din at inaramid na kanya. Puno na aramid ko mat kankwana. Agday ta kamanen. Ang mga napatay ko siguro kat nabalo nakbatan. Ay na talaga kat kumanadyak makita ti pamilya. Nangaroon na ti bugbog ng anak ko. Gusto daytan, saan mo na pampanunutan? Tinapatag. Addatan dito Pilipinas. Ay, hawan pa'y makatawan ko nang nagawid akon. Kasanupay ti karik iti anak ko nga aramidag amin akabaalak amang ipaikan kwa na iti nasayata masakbayan. Ay, kasanupay ti arapahapnan. Ado, ti pamuspusan. Ay, ala, tinapatag. Nakaawid kan kunakmanen. Hada kagaya mo na po. Nalpas ka din ti klase. Uwan, Lola. Apok. Apa yung umisong kayo, Lola? Amok ah. Excited ka iti isasagpat ni nanang mo. Siyempre, Lola. Awan ka di pa'y awag na apok. Awan pa'y nga rod, Lola.
Hala nga ruden, urayan tan sumangpet tulat tan Mailiwak launa yung kininanang, Lola. Uray no awan pa'y makatawon ng awan. Saan laang asi ka apo, uray siyak Di ko nayo. Apay nga takila at isasangpat ni nanang ko. Saan ko nga ron nga amo Ngam, ang mga no adda na aramid na abasa ulit amo na. Maria. Marinel. Amelia. Mano lang nga oras at datan to nagilo ko sa Melia. Nang ro nagat saan mo't unang nagpick-pick up ni nagluganan ta nga aircon. Wan, pasensya ka na. Napirwisyo ka launay gapo kanyak. Dahil tama na makauma ka. Dahil talasang kay bagam. Saan mo't amabali na baybayan ka? Nang ro nagat kadwa ka anapan ijay. Kan sakti nang i-recomendakan ka. Sakit yati pasensya am. Jak amo akas jay dahil jay nga inchi. Wan nga rod Iso siguro nga wan agpayag kakatulong da. Wan, iso nga wan rin magkapagdanagam kanyak. Kasmanan ita. Imbis nga agdiretso kan iji balayo. Itulod nakpaylaan. Hapo ay niya, manumot la daytan. Uray kit agin na si dagmat laang ti baryo tayo. Agawid ak tumat Ay, nakadunti na aramidang para kanyak. Jak amo no kasama makapagsubalit akin ka. Manipod nag-aplikarak kan agin ka ita. Dahito kit ya tao. Dagulit ka. Asino ko matag tinulong no saan adata? Alakit din, tinasaya at rumidip ka. Guston to, makadanon tayo ilokos. Sa anak ka makaturog. Ay na mailiwa ka talagan iti anak ko, kan iti inak. Wan gayam, aguray ka man. Sa dino ti pagdiretsuam. Ije balayo, wano ije balay dananang mo. Iti balay dananang. Tanga ije matan nga gigan ni Mike. Okay. Wan mat kit di Ngam, anya nga iti ramidam, nagkita kayo iti asawa. Ha? Oras ang mamuan na asimbangput ka, sigurado. Dano na nakalikit ije balay dananang mo. Pero ita, awat pa'y lang ti amok nga aramidan. Gapo iti inaramid na pan ang isukat kanyak. Nasaysaya at no agsina kami. Aniya? Adda kayo manan. Imay kayo manan dito'y balay dalula. Siguro, nagpauit mo tinti naman niya. Mabaling ka din kanak, oray gatang ko lang iti kanak. Apay adi ka nga minagtrabaho. Nagdakkalan kayo akar ni ako na ni Lola. Nagkalaskit din di pa nagsasaom. Bastos ka. Nagbali na kakastoy, gapumot lang kada kayo. Ulit-ulitam. Talaga mo, dahil tadakas nga ugali yo, tigapuna, ang nagbali na kakastoy kada kayo. Anya? Kung saan yun anam namaan pa, iti maala yo kininanang tasumangputan. Anya? Ang mga no adapay kit din iti dalan na nga agpailokos. Apay ka no asumangpet, adi pa'y nalpas ti kontrata na. Saan ko nga mo? Talaga kit di asadot tinam. Anya? Sadot ko na yo kininanang. Isupay ti ibagayo sadot. Talaga man. Kung di abroad, di na madlagaya maanusan. Amuyo ka di ti sasawin nyo. Saan ka di ada kayo ti sadot? Anyat ko nam. Talaga man. Nga isumot tinang idurun kinkwana. Tapno mapan paadipon iti sa bali a lugar. Tano adda ko manakam yo. Da kayo ti mangisakad iti biyag tayo. Sumardeng ka man, Mark. Napan nagsakripisyo, gapo ka na kayo. Imbis ko maadak kayo ti agsapol, iti panggadan nyo. Da kayo mo ti mangururay latan iti kanan nyo. Nalaing kalaw na yun. Jack, tulungatan makatipul ta matapis ka man rin. Dahil talat paglaingan nyo. Ngam dahi ito'y nga aramidan nyo ita. Kat Jack to malipatan. Anya? Awan serbi yung amakan asawa. Irresponsable kayo. Sumardeng ako. Saan nyo akayat adang ganda iti ibagbagak tagbay so amin? Mapasugyan kayo. Ay na. Jack, tulungatan makatipul ngagpaisot. Sige kabilang dakpay ka makita yun. Laglagi pa nyo. Naireklamo kayon iti barangay. Ay, anak ko, agyaman ang tadyakan. Wala nang pagyaman ako na iti Diyos da ito ay. Nanang ko. Nalausan nga ilaw mi ni Lola. Nakarkaro kanya anak ko. Aywan gayam. Kadwak ni ninang mo Marinel.
Ay, nanang, ni Marinel. Ay, kumusta kayo, Nana? Agmano akman, Ninang. Kasya na ka ti Apo, Barok. Ay no, talaga, Barok, ang nagwapo lakit din di anak mo. Ninang, Aguray kayo man. Anya ka di nga agpay so tinapasamag kada kayo aya. Takla at eto nga isasangpat yo. Nangrunakan ka, Amelia. Di pa'y nalpas ti kontrata yaw. Ama, kuha, nanang. Ay kin, agyaman na ka, iti panangitulod mo dito'y kumare, Marinel. Awan ang yaman na, Nana. Saan ko ang mabalin na baybayan ni Amelia? Un kayam, tinasayaat, aginana kayo pa'y. Nawati-wati biyahe yaw. mabit lang, Lola. Mangisagana kiti pagpalamiis tayo. Alaman ako, takayat ko nga agsasarita tayo madamdaman. Kasta tinapagtang ko, nanang. Unay laki din ikas sa anak ko. Tiyan mo kagad, sa anak pa ikit na makasublya si Bibiyag. Kano nagbalig iti dakas agagam kanyak ti amok. Ang mga ano napatay ko, uno nagpakamatayag. Diyos ko, pagyamanan tayo laangan, tanakasubli ka asi kakarad ka, anak ko. Day talaunay ti pagyamyamanak, nanang. Kan, nagdakkel ti utang ko na imbaganagam ka ni Marinel. Di nakpulos binaybayan. Uwan nga rod, anak ko. Pudno anos na. Nga, sa bali ti aramid ti lalaki nga amok. Naminto at dara sa pinagpanggapan anak. Anak, Hawad nanang. nasa isaya at pa'y kuman asaan ka anap-napan ijay. Dandanikan na isagmak. Gapulangi ti ayat ko may payak iti nasaya at amasakbayan ti kakayso ng anak ko. Tawan mo't apulos arapap ti amana. Ibturak ko maamin nga iliw kan rigat para iti arapap na. Kasjay mat tinapasamag. Nakatumpungak mat iti demonyo nga amo. Mala, nalabit nga da sa bali a plano ti apo para ken ka. Pagyamanam laangan, tasaan ang nagbaliki, kan nakasangpot ka, ang nakaradkad. Kan ayat ko lang nga madayo iti awan sirpi na asawak. Ngala, kan kumararag ka iti apo, kidawam ti panarabay na kan ka, anyaman ti arapaap mo para iti anak mo. Kabailamad nga tanga isakat nga uray dito'y kalaangan. Tinapatag, madinnaam ni Mark. Anak ko, Nakakaasi kayo, mat, Nanang. saan anak? Di na kasyan. Kan saan tayo kuman nalagipan tinapasamak? Pagyamanan tayo lang ang tasan ang nagbaligi day jay nga ayop ang idadanas kanyak. Tanukas taman tinapasamag, ang mga ano napatay ko kat nabaludak. Uwan, Nanang. Ngam nasakit launay tinakam ko. Taadda kayo igi aborot. Ang nagpaedipan. Kin nagsakripisyo. Idintoan ni tatang. At dalang ditoy ang nagpapaimas. Anak, Nagbisyo. Iti kadaksan. Nang isang putpay iti babae. Iti balay tayo. Iso akagurgura kon, Nanang. amom ka di anak. Uray iti day jay lang nga kabayag ko ijay. Nalausan ti iliw ko kada kayo kanilolam. Tanda ni Jack kabailan nga ibturan ti iliw ko. Kasta unay asakit tinahakam ko. Idi na amwak ti aramid ti sa iro nga amam. Nanang. Agpaiso pasig nga iliw kan ladingit tinapaspasara kay Jay. Tuok. Kapo iti trabaho kan panakataghabo kay Jay. Nagbalin ka nga inspirasyon ko. Sikat nang patibker itirik na kan panunot ko, anak. Nanang ko. Laglagipon ko mga anak. Kapukan ka, makapagsakripisyo ak. Nga oray kay papananti ipapatay ko. Anyan ang nagtanok. Di pa nang ipatagiwan niya. Nanang. Ngam ti amam. Awan sir pina. Pudno, Nanang. Iso alading itak.
Ngamyak to pulos mapakawan. Anak, Uwan nanang. Awan serbi ng ama. Kuna ni Lola. Dakas ka ano ti saan ama makawan. Ngam itigas jay nga inaramid ni tatang kanya. Kada kayo. Kagurgurak. Nga uray isut nagtaudak. anak ko. Uwan nanang. No apay nga isupay tinagbalin nga ama. Aniya, ti kaadam ditoy. Namuak ti kadlan ni Amelia, nanang. Saan nyo pa yung bakbaka mo kanya? Asino ka kumaita pang ipakaamuak? Nanang, Umanaw ka kidin. Awan karbangam iti anak ko, kalpasan apam masakit lang timpapaay mo kenkwana. sana ka pumanaw. Nga oray niya pa'y taramidin nyo kanya. Kasarita ko man ni Amelia. Pumanaw ka! Amang ano niya pa iti maaramid ko kan ka. Pastor kanyo, nanang. Kaya't kung agsarita kami, iti maudi akong taway. Sumrat ka. Agyaman na ka. Saan? Ma'am, Di naksagidan. Amelia. Ay, nanang, mabalin ka ni. Panawan da kami pa'y. Kaya't kuada kami laang ti agsarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Anya ti masapol mo. Nagalas na ramit mo. Si Mangput kagaya mo, nagdiritso ka dito balay na nanang mo. Sa dino ti kayat mo pagdiritswak. Adamot balay tayo. Saan ka nagdanag? Awanan di babayangin sangpat ko. Awan bibiyang ko nga oray agden na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kada tarading. Anya, Anya ti panagkunam. Namnamaam ka di pa ngagsinublian ta. Nalpasan aginupad ko anamin pinsan ti amin. Kat sikamat lang tinagaramid iti gapuna. Agyaman ka kit di. Ta saan ka nga indarom. Nga uray mabalod ka. Amom ka di nagbalinak a martir iti denam. Ngam itilaksid ti impapaay mo kanyak. Sinider ka kadi. Anya tinaramid mo. Nagabuso ka. Amelia. Inibturak ti amin alimdo iti sidong mo. Ngam anya ti insubat mo kanyak. Kinarkarom. Nangisangpet ka pa iti babae iti balayta. Nagawan kit din abain mo. Natangsit ka ng agsaso. Adda siguro ng lalaki man niya. Anya. Siyak pa iti. Pumanaw ka na. Talagang awanan ka iti bain niya. Panaw! Demonyo! Saan ka ngagpakpakita pa'y kanyak? Talaga nga awan ng painday kaya tao. Ad-addan akagurak nanang. Imbis nga kidaw iti pamakawan, kas jay kit din timbaga na kanyak. Bastos at talaga anak ko. Awan serpi na tao. Narigat ti saan ama makawan nanang. Ngam iti da ito'y ama paspasamak itakada kami kanira ding. Pakawanan naklangan ti apo. Ngam jak ba pakawan. Maawatan ka anak ko. Adon ato kan rigat. Nabuslunan alwa tinagarubos kanyak. Ngam masapul nga agbalinak anatib ka na para iti anak ko. Para iti arapaap ko iti anak ko. Nakasaritak ni Mari Marinel. Nagdamag aking kuanan niya talaga tigapuna. Apit tati panagkawit yun. Adi pa'y nalpas ti kontratam. Kat? Kahit ko apangkankan ka. Amang anukas di lang timbagam. Tapno na dalos kalatta. Ngam iti kinapudno na. Adda relasyon nyo iti amom alalaki. Kat pinagtalaw na kati asawa na. Saan mo nga amuti ibagbagam? No sana kasta. Apay nga ron ipimanaw ka. Kat nagawid kan. Imbisa nagsapol ka iti sa baling amom. No, apay adi ka makatagari. Gusto ka di tihatap ko. Nga da relasyon nyo. Kat imparbumlaang apinanggap na kaaramasan. Tanadok talanan ti asawa na. Sa bagay,
Anya ko mapay ti bagam kat agpay sumot ita balang kantis ka babae. Kundi dilaw ka kanyak nga da babae. Ngam si kamot lagahim ti adda lalaki na. Isupay kat nga ta a pinagawid na kanti amam. Takas iti nakunak. Nadoktalan ti aramid yo iti amam a lalaki. Ngam pinagparang yo lang nga pinanggap na kaaramasan. Saan ka di? Nalpaskan? Ha? Ibagakkan ka. Awan karbengam nga agsaw iti kasta kanyak, tadinak matbibiyagan. Ha? Saan asikat imang pakpakan kanyak? Ha? Kang runan ti amin. Saan mo nga amuno niya tinapaspasarak iti abroad? Wana, kasano ko mga ibagam ti panagam ampang mo? Sikat ti amanan baing. Sa anak anagam ampang. Ngamkit ti, pinagpangapan nak aramasan iti namindo ataras ti amok. Wan, pinagpanggapan nak agundawayan ti inchik nga amok. Ngam na imbaglaangan tanasalak ni bakti bagik. Kandimtang ni Marinel iti day di may kadwa agundaway apanggap na karamasan ti amok. Na imbaglaangan, tasaan ko nga insinsi na kanyak ti kutsilyo akalasag ko. Mila, Umdasa na pagyamanak ti apo. Tanakaawid ak babaan matlaang iti tulong ni Marinel. no kasta. Puno amin ngayon sa laysay na. Unak no nagtulagan nyo lang ti ba kayo? Ngam ammom ka di. No asino ti puon kan gapo amin dagito eh. Ammom ka di no asino ti akim basol iti amin. Sika! Ah. Tano ammom kumatipagrebengam kas ama ti pamilya. Sa anak kumaan nagpursigi anapan nagsakripisyo iti sabali a lugar. Ngam awan sirbi. Pasig akong sumisyon timpay mo kanyak. Saan ka ana uma ng paspasakit kanyak? Talang isang patapay iti babae iti mismo abalay ta. Iso pa nga asin. Sardangan na kon. Di na kon riribukan pa eh. Di mon dagdagan pa iti dagansan iti barukong ko. Di talang tikid-kidawakan ka. Katsapay la ko matamapat ka. Tanunam na maumpay la ang agsinublianta. Saan ton ama pasamak dayta? Talaga ka di nga awan asim kininanam ko. Markanak. Maamiris ko abid do tinararamid ko. Makonsensya ka. Makonsensya. Agda ka di kasta arik nayo. Kalpasan dagiti aramid nyo kininanam. Anya ka di basol na. Takas talatan tiimpayo kinkwa na. Idin tuta inayat na kayo. Sige. Saan ako nagpaypay? Awan sirbi yung ama. Kanya na ito'y anaramid ko. Tiyak may ladaman ti marik na kita. Kada kita kinakan. Kanya na ito'y anaramid ako. Kasano ang maaturok ko dagitipindot ko. Hello, Marinel. Hello, kumusta ka? Nasayat matlata. Uray, adadudukot kan sakit tinakam ko gapo iti nagpaspasarak. Kahit kumasarong karam yung busy akmat. Talaga kadiasan kan nga agsubli di abroad? Saanan? Nagpakada akong kadakwada. Adamot basit ngornong mi, so pagrugyan min ay, iti basit ati gusyo. Huwan Ngamsa na bale, adan tugon daway sa rungkaran ka. Agyamanak. Nasayat ka unay agayam. Aday ta ka manin ako na. Saan manin na maputput na panagyaman mo? Naimbag ka nga minagayam. Manan. Uri si kamat. Kasapay nga rod baliwak to manin timawagan ka. Adang amin papanan mi iti asawak. O sige. Basta relax ka lang. Malpas tumatlaang, mapukaw tumatlaan ti sakit tinaga mo. Ag-move on kan. Wen, kat agyaman nakiti kinaimbag mo. Manan! Alawanan! Ano yan? O sige, bye. Bye. Ay, naimbag pa'y ni Marinel. Pulos nga awan may baga. Naimbag launay ni Marinel. Dakil ti utang kwa na imbag anakam kan kwa na. Ngam, agrubwatak. Inak tulungan ni Nanang.
Oray para supli aklaan. Masya naglaunay kan kwa na. Nakakaasya mangisaksakan iti pagbiag mi. Na impaglangan. Tadamat basit sumsumrak iti linukatak amin ni Marta. Dakkel mat tinakay sukatan ti inted at tulong kanyak iditi opisina ti gobyerno a concern kadag iti OFW. Asaan anasaya tinagbanagan na iti abroad. Kan, adapay na itulong damarinil kanyak. Ay, naimbaglaangan. Taagturpusat ni Mark iti daytoy a semester. Adda kiti sa nukuning at tayo ti palay da katugangak. Ang mapay kaslaan nakarikat pagkaraman tao ta. Ang sa tao dita. Kat ko kasalita na milya. Pero di kahit kong ipagkakangkuhan na. San asumin na ti panunod ko dagiti imbaga na kanyak. Itala nga maamiris ko tidak ka na nagkurang kalakmada. Jasuke. Kumaro tiwik ko. Kan apay mo tanakas to eh. Ano nagsarting na tricycle iti patok ti palayda. Ini Amelia ti masahag. Damot ni Mark. Nagraman ti katugangag. Naggapon dangatan. Nanang. Apay nga adda kayo manan. Oh, Umayo ka di manan pasakitan ni nanang ko. Talaga adi ka makaaw-awat anya. Imbagak lang arudan asaan kan nga agparang kan mangriribok. sana ka mangriribok, nanang. No adda pa'y nabatbati nga asayo kininanang ko. Sardengan yon. Dahil tala ang tikid-kidawon mi kada kayo. Maawatan nyo ko ma. Lola, mapanak iti ayan ni nanang. Ipan ko dahito aris na. Mabit lang anak ko. Kahit ka kumakasarita. Ni, milagro. Inawagan dak iti anak. Talaga mo't nga anak ka, Mark. Itala ang anang gagkudayta. Sipod adan puot ko. Pasig abugtak kas kada ungat tinangag ko kada kayo. Sige. Panahon kayo pa'y ditoy. Kat ko ma. Saan kayo nagpakpakita pa'y? Anya ti kinunam anak ko. Makasangsangit ni tatang mo anak isarita kan ka. Uwan nanang. Nariknak ti kasla pa nagbabawi na. Anya ti amo tayo. Amang ano agpampamarang laang. Tapno maala naman ang tirik na kan panagtalak tayo kinkwana. Gusto ka anak ko. Adda kayat na agun-uden. Tadamag ko. Awan pa yung timayat amakisarita kan ko na kadagiti sigud a barkada na. Nakakutkutungan nanang. Awan ti basol tayo ti dayta anak ko. Basol na. Gusto kayo nanang. Daytan ti bunga ti kinadakes na nga ama. Mabitlaan, umayan. Si Kamanan, nagtangkan at talaga ti ulo matao. Naulimag kami. Saan ka kuman amang riribok pa'y? Sana kay may amang riribok, nanang. Anya nga rod ti mayam? Kahit ko lang kumustahan na kita kinak. Agina? Tabigbigang payla ang ida nga agina. Kalpasan a pinasaktam ida iti kastaunay. Adda ka di matlaang patagdaken ka. Kalpasan dagiti impaay mo kadakwada a konsumisyon. Pagbabawi ako na kiti nararamit ko. Itala nga mamiris ko tidak kalabidot kan nagkurang kadagiti aginak. Nasayaat, tanakapagpanunot ka nakaamiris ka matlaang. Ngampanag ko nagkat naladaway. Nanang. Saan basta pa ng pasakit ti inaramid mo kadakwada? Nang runa kin Amelia nga anak ko. Ti kinaawan serbim nga asawa ken ama. Tinangidurun ken kuana. Tapno mapan ag sakripisyo iti sabali apagilyan. Nga iso ti dandani na kay Robuan na. Among ka di dayta, ha? Nanang. Amok. Ngam ikandak ko may ti gundaway amang ipakita ti panagbabawik. Numapakawandak dagiti aginak agraman da kayo. Dakkelan aragsak ko. Nga oray suminaak iti daytoy apyag.
Saan ko amaawatan tirik nana? Agpaiso ang nagari tigura iti kaon ka kanira di. Tanulabsan ti agsaw. Iso tinang dadaal iti biyag. Kapo iti nagpasarak iti abroad. Uwan anak ko, maawatan ka. Ngam, saan ko amay libak? Nagayatak ken ko ana iti awan kasping na apa nagaya. Nupay, nagbalin lang ngay responsable. Nanang, lola, ada na amok iti agawid akon. Anya day ta? Intaray da kano ni tatang. Natumba iti asadag ti istor ni Nana Mimay. Ha? Nanang, anya ti plano yo? Kwa? Kadagay ti kalabas. Nadlaw ko ti kaadda ti sakit na. Diyak mo. Takas la nalunag ti pusok ang nakakita iti langana. Kansaanan asumina iti panunot ko. Ti panangawag na kanyak iti anak. Kasla adda bilag anang salukob kanyak, lola. Nanang. Kat pinampanunot kong dayjay. Apok, Iti naudi pa nagsarita mi. Nariknak ko ti panagbalbaliw na. saan laang ada kayo? Uray siya. Di pa nagpakaasin na. Nana, Ngala, ada kada kayo daytan no mapanyo kitaan. Asibat nga agpaiso. Nung runa no awan kabagyan ng mapanmang kita kinkwanay. Agyaman ako na Amelia. Mahal. Takalunay na pakaragsak tikat tayo. rating. Tatang, Ipayo ko man tikal kalik ako itinauntay apa noon. Di pa makawanyo kanya. Umdasan na pakaragsak akon. Pakaragsak di pa makawanyo kanya. Kagrunahan ti amin. Sapay ko mata makamanak mo ti Diyos itinagbasulag. ha? Rating. Naragsak ako na pumusay. Lumapakawandag. Saan ka ko mga agsarita iti kasta? Adda ka dito'y ospital. Tapno mapaagaasan ka. Uwan, tatang. Patib ka rin niyo kung matirik na yun. Bukasta. Napakawanda ko anak ko. Amelia. Saan da ka kuman ngay may kinita? No kagura da ka pailaan. Agyamanak. Mahal anak ko. Saan mo ko away-bayan ni nanang mo? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.